Tabuk chwng mai nailainai. Nukjak phaibai gre, nukjak phaibai gre, yang nukjak phaibai de. Tei nukjak hai de, je mane nukjak hai de. Ang nukjak nangba. Nukjak de. Ito yang class 12, bo khe class 10, bo 12, class 10. Tei balai nukjak de. Hwnkhe chwng tabuk bwswk baji tong nai gre? 7ta. Hwnkhe chwng tabuk mai naina thangwi tongo, tei kisa jaga o. So, o jaga mai manai o, hwnkhe chwng o jaga hwnkhe hostel, kisa salo norok nai tongdi. Phurkha ba. Bo hwnkhe chwng i jaga mami naiwi xerox khlai tonglaio. Naidi, o dogan malik phani. Nono phunuknai se. Khe naidi do. Hello, tiga dara do. Kaini katham. Mo khwna bujon tongo, o bwrwini bwswk nana buri. Bo buri ni thwijago, aboni bagwi khwna bujon wngnai. Aboni bagwi chwng photo khwna swnamnai. Hwnkhe swnamya khe khwna complete wngnai, mo tini khe tei swnamliya, hai phano photo karijak. Bwswk year wngkhe bujono phaina khe phaimano jotono jak bujono, bujono khe mai chana bagwi. Hwnkhe aswkno phaimung, hambai. Hambai. Iko yang tabuk chini sir phai tongo. Mo khai chini hostel ni owner. Sir phano yo ya sir ya, mo student rokno phwrwngnai. Hwnkhe, mo tai. Bini o jaga hejak rok phaikha, hwnkhe onek, onek manwi paimano bo kolom rok, jotor pot, xerox, bini oro ATM, ATM nangya o jaga o bini yago. Bini o jaga no tongo, rang karina khe karimano hothat chapano, hwnkhe phone number bo ri riba nwng o jaga no link o. Ani, tamni ani channel ni link o rinai, bini phone number rok, jodi nangkha hwnkhe hothat cha bono call khaimano. Manwi bo kotor kotor paijak, tamrok tak xerox khai tongo. Class 10 rokni proshno exam ni bagwi. Hwnkhe norok nugwi mankha na, i jaga ang nokno phunukmani, belai borok kaham dara, borok bo tongthok. So, joto bai miliwi. As we are very more anxious about this, most of the people suffering from this problem. The government should do something to save us without any. So I, समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? So I think this is the right time to take immediate. Khlai tongo chwrai rok. Gada rok. यार है। आपने इतना नंबर से वोट किया, इतना लोगों ने वोट किया, हमारा बुमा ने वोट किया, ओ my बुमा, सो बुमा। ये हम लोगों का बुमा पुरोहित है। I really love you. आपने क्या नहीं किया? Takrang khorang kwtwi, aswk kai khorang khwnathothok. Bubagrano lobwi rwchapnai chini takhuk Manik Debbarma bai bukhuk Rumi Murasing ang. Bahai tongbai. Thanai ADC election ni 14 din swkang karimani. A rwchapmung belai kheno jotono khao nangkha, ang belai kheno sak sak tongthogo. उसका इनाम है कि लास्ट टाइम से इस टाइम आप सात टाइम ज्यादा वोट लेकर यहाँ सिमना से जीता है।